Szychta to znaczy, że dzień przepracowany. Ja nie wiem, co to jest szychta. Szychta, no praca. Już je po szychcie. Tak zwana dniówka inaczej. Pracujemy w systemie trzyzmianowym, pierwsza, druga i trzecia. Jeszcze są międzyzmiany, to jest szychta. Po szychcie to na piwo możemy iść. Fajland. Do domu na obiad. Laba, o. Ja po szychcie mam kąpiel. Ale my nie Ślązacy, to i tak dobrze wiemy, o co chodzi. Górnicy typowo, fizyczni, no. No nie mogę, petnie. No ryl się go, no. Bergman. No, Ryl. Nowo przyjęci, to na nich mówi się ślepry. No ryle. Ryle? No my tak godujemy na naszych. Każdy ma swoje tam tak gwara taką, nie? Górnik się go do prawidłowo. Było, że też się spotykał, ale tak Bermuny też jeszcze nie słyszał, wiecie, może nie w tym rejonie. Nie określamy. Górnik, dołowiec, przeróbka, zakład przeróbczy. A ja, no to jest przodowy. Na kopalni się pozdrawiamy, tylko szczęść Boże. Nie mówi się dzień dobry, cześć, się mówi szczęść Boże. Przywitanie górnicze. Stary zwyczaj. To jest na porządku dziennym. Zawsze się go do szczęść Boże, nawet na cechowni. To już jest tak przyjęte już. Od lat, od zarania dziejów. Nie ma to prawda. Na grubach nie straszy. Jest skarbek, ale kaj się pokazuje, co to nie wiadomo. Skarbnik, no to ci młodzi to może nie wiedzą, bo to oni się z tego śmieją, nie? Jeszcze nie postraszyło. Nie? Jak długo robię, to nie. Myślą, że skarbnik to jest ten, co zbiera na imprezę. No ma taki dzbanek ze złotem. Taki starszy pan, który pilnuje korytarzy w kopalni, prawda? Jest na biało ubrany, czyli jak widzą, że idzie biały, to mówią, że skarby, a to idzie sztygar i muszą zwiać. Są różne opowieści, ale to raczej w to nikt nie wierzy. Biera pieniądze i się już nie pokazuje. Może i wierzy się w skarbniki, nie wiem, trudno mi powiedzieć. Czy jest takie coś? Nie wiem. Każdy z oddziału mają swoje gwarki, No, obchodzi się No i jak? różnie. Żołka pić. golonko i piwo do tego. Tak to zawsze świętujemy. Hucznie i ładnie. Kaczmy piwne. Byle co. No ja nie opłacam w tym roku, akurat nikaj nie idę. No my tu My pracy. Nawet Hucznie. Przede wszystkim hucznie.